kita akan melakukan pemasangan cover engine ini. Ini akan dipasang di sini di crankcase magnet. Terus yang ini nanti di bagian kopling, dan yang ini nanti di bagian cover water pump atau pompa air. Pertama-tama kita buka baut ini dulu, ini terus ini bawah sini, terus sama ini buat nanti buat melepas baut yang sini, karena bautnya ini seperti ini. Ini enggak kelihatan. Kita pasang. Kita gunakan kunci L. Tahu sih kunci L berapa ya? Oh, kunci L 4 mili. Ini kita lepas dulu. Oh, ini dilepas dulu, ding. Kita lepas ini dulu, karena ini nggak bisa dilepas kalau ininya nggak dilepas dulu. Posisinya sudah tinggal dipakai dilepas. Ini lepasnya ditarik ke bawah. Ini dilepas dulu bagian sini. Nah, kita lepas ya. Mudah dong. Kita pakai kunci palang 8. Yang sini. Cover engine. Halo guys. Ya guys. Ini lagi pemasangan cover engine, guys. Aduh. Nah, cuman gini aja mudah sekali. Udah ada bautnya. Kita tinggal kencangin bautnya. Kencengin biar nggak lepas. Kita pasang lagi. Thank you.
pasang lagi covernya. Oh. Pasang, kita baut lagi. Mana bautnya tadi? Ini dia. Yang bawah sini. Sini yang bawah sini. Sudah selesai masang yang sebelah kiri, kita lanjut ke sebelah kanan. Sama kayak yang di sebelah kiri, kita lepas ini, spout ini, spout ini, yang bawah sini, ini. Terus yang sini pakai kunci L 4 mm. Kita lepas baut ini, terus yang bawah sini sama yang sini, dan ini sama, kita lepas ketiga baut ini. Nice. Kita pakai kunci L 5 mm buat lepas kedua.
Thank you.